Ripengrang rimchaksoa na·simang sakantikon angni channel-ona. Da·o anga Guwahati-oni Hyderabad-ona re·anggipako on·titi video ka·e na·simangna mesokatenga. Uan skanggipao anga Guwahati-oni Delhi-ona, uan angni Delhi-o connecting donga. Dakemung uchi kanta 2 layover-ni ja·mano da·oba uan Delhi-oni Hyderabad-china anga dingtang flight-o re·angtaigen. Uan na·simang maidake nika, views-rang silama silja aganatbo comment section-o. Na·simangna daken namnamgipa video-rangko mikkangchi ra·bagen. Uan niangchengbo on·titi anga ka·tikgipa vlog-san taria ia. Ian take off ka·gimin views ong·a kosakoni. Cabin crew to their position. Uan kanta 2 ja·man da·o landing ong·na siengaha Delhi-o. Ian silbegipa views-ko nitaibo. Uan anga waloni flight-ko re·emingsa adda late ka·engaha anga uan Guwahati-oni chet ataosa dakemung uan travel ka·gita dakaiaha ne. Layover ra·chakemung ade pringni 4 ata dakarongosa Hyderabad-ona sokjok. Uan anga Delhi Airport-kode name mesokatnade man·jajok, mainanoba anga connecting-sa ong·eming ning·aosa asonge senge donga kanta 2 layover ong·e. Uan on·titi anga mesokattaenga. Uan boarding ong·engaha da·o Hyderabad-china re·na gita. Anga uan ma·sigijagiparangna video tarina am·achim, first-oni last-ona maimai dakan anga gimikko aganeming gahatgen ine chanchiachim, dakoba saksan ong·eming angaba video shoot ka·na arataiaha. Uan an·tangni travel ka·akosan angade on·titi vlog tarie mesokataengaha. Uan basakoba bachiba re·na jokko, anga name dake first-oni last-ona aganeming anga gahate mesokgen. Uan da·o Delhi-oni Hyderabad-ona re·na flight take off ong·na am·engaha. Uan da·o ia adusarang bilchana am·engaha. Bilcha mitingo sku mikmaka angade chisatnaba sikaia.